саяси жүйені одан әрі жаңғырту қажет. Бұл мәселе мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулиннің Бельгия парламенті өкілдер палатасының спикері Елен Тельонмен кездесуінде талқыланды. Онлайн форматтағы жиында мемлекет пен қоғам арасындағы диалогты кеңейту, президенттің саяси реформаларындағы маңызды мәселе, митинг және сайлау туралы заңдар жайы сөз болды. Тараптар екі елдің парламентаралық байланысын жандандыруға ниетті. Заңнамалық тәжірибе алмасу, ынтымақтастық жөніндегі парламенттік топтар мен комитеттердің өзара іс-қимылы әріптестікті ілгерілетуге ықпал етеріне сенім білдірді.